OTW ke air terjun hijau emang jenenge. Air terjun hijau guys. Kamu aku Rey. Ayo Rey. Kamu aku. Ayo sak tinggal. Oh tambah ngenteni ya Rey. Banyune mang kecek. Sedai. Iki sing nggonane apa tumbuhan-tumbuhan. Pegel Rek. Enggak aku tuh. Biasanya aku kan Pegel Rek. Iya kok jarine sapa mak? Jarine iya apa Mas? Jarine kok ditutup? Ditutup. Oh, ngomong ini lho kalau tanya itu turun. Enggak, bukan. Saat bunyi kok ditutup. Biasanya dibuka tuh. Tak bosalin Rek. ngapain main di gatel dong? Iya dah. Belerang ini. Oh iya dah. Belerang. Kan hijau, campur belerang. Kayak obat gak sih? Kayak sabun lah kan gak sih belarang kira. Iya. Nang film anime Dr. Stone. Dokter Os. Belarang tak ya berarti ya. Caranya sok kum-kum. Pekat ini loh, aku tunggu pekat. Iya. Ke sana tuh. Wiu. Wih jorek. Ya udah. Guys, kita lanjut lagi ke kebun binatang strawberry. Yo, ayo ke kebun binatang. Ada tak? Ada. Deket ketintang. Loh iya. Uh. Dan mau cuci bu.
Lanjut ke kebun stroberi guys. Yuk gas kan. Hati-hati. Oh itu loh belerang guys. Jadi pasar. Oh ya dapetnya doyong. Mana? Tapi bohong. Iya. Mas nyampe perbatasan nih. Gak paling. Oh nganan. Oh nang homestay. Ya. Oh guys kebun-kebun tok ini. Pengen nang kebun teh aku. Anak gak ya? Iya. Terjun. Wush. Gendeng. Nah iya, medeni ya. Kerekam memang. Seneng aku ndelok ya. Yo, kabeh apa? Kabeh mah anak kayak kebon iki. Oh iki tempat bermain. Aman kanak-kanak. Arabica Homestay. Dendi? Hah? Salat ta? Salat ke masjidnya di situ ya. Sing tadi kanan dalan nih.
Di sini kan ada masjid. Di mana iki? Mantap. Terus ya. Aku mang lo seliut dulu. Iya, Gua ke kebunnya guys, kebun sawi. Kebun kalisat. Oh nang nisor. Awas. Yo. Wih, oh iku lho ana masjid ya. Ya apa ya apa ya apa. Panen dah. Ya apa Mbak? Mbak. Boleh kenalan Mbak? tak bukan lo ya. Katanya aja lo. Ayo lanjut. Lanjut nanti. Dia aku masa ngerti loh. Gak ngerti. Wih, yo. وسمع الإما عليك wih, betul-betul ya Rasulullah. Gua nak kolam guys. Kolam apa ini? Kolam hijau. Kebun strawberry, oh iya kiri. Yeay. Kita mau ke kebun strawberry. Tutup. Paling. Ya. Ya. Terus kan kamu tuh nanti. Baru nanam. Soalnya ini enggak. Ini kita Jep. Oh, gak nang gelangsing, gak nang apa? Tempat Karung. karung. Enggak. Mulai lagi. Hah? Aku jenjet. Kaki yuk. Apa mana aku? Ya wis guys, gagal guys. Ya udah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Di Pait tutup guys. Lanjut mulai. Enggak yang tadi sepedaan di atas itu. Iya. Terus mobilnya tinggal nanti. Ya apa rasanya deh? Coba ya, Iki robusta iki. Robusta iki. Yuk pantes apa gula yuk. Pahit. Robusta iki piye? Pait, Bro. Lu gak mau kasih gula sih. Isok kabeh. Coba kau. Iki loh, aku yang mau. Tenang, Pep. Hidupnya apa bikis manis, gak usah tek. Oh, iku ampase. Oh, gawe nganu ampase. Iya. Jadi beli. Estetik. Apa dah? Soalnya nang omah iku gelek iku tambahno sing akeh re, tambahno sing sok kabeh. Diapet lo ya. Banyu gula paling. Enggak, aku gak tahu iku. Gak tahu ngombe gula nang Mas. Gak tahu ngombe gula. Ngeteh Enggak, jarang. Air putih. pas sampe aku.
Kan ya kadang ngeteh. Gelek Makanya kan gede ya. ngetes. Soalnya kita tuh butuh asupan Karbohidrat. gula buat energi. Guys, setelah ngopi kita mau cari makan. Beli saya nggak cari. Yo. Oh, itu iki. Mana?